Hey guys, Zell here, and welcome back to more Honkai Starter Rare, starring my new girlfriend, Firefly. She's back, you guys! She's back! But enough messing around. I keep hearing people talking about, you know, Robin being their girlfriend. They can have her. This is the one I want. Hello, bird. Boo-hoo. Why did you find me? I'm useless buddy that can't even build its own nest. I'm only fit to live in a trash bag, Chirp. This trash bag is mine! Boo-hoo, I couldn't even defend my own nest. I'm really the most useless birdie alive, Chirp. Goodbye, stranger. I'll give you this trash bag, Chirp. Hey, I have to play the role of a trash panda, Estella, okay? I have to. Well, behind the door. What is this? And why does it look similar to what we would effectively see in Robin's trailer? And what type of enemies are here? Numbies off! You get another treasure! Man, I really, really want to be able to actually walk with Firefly. Like, either she's following me or I can play as her. But oh wait, that's next patch. Dang it. Hey, did I blind to my super awesome radiant spark, Chirp? Can a bird's feathers make light brighter? And researching this problem right now, Chirp. You feel different in the light, Chirp. It was darker after you left. Hey, I'm different from those birdies. I only know how to build nest, Chirp. Goodbye, friend. One day I'll return Rosefield's pitch black darkness into a light show, Chirp. Yeah, you go and do that, little birdie. Wait, Numby? Man, Numby really loves the treasure chests. Like, I'm so far away from most of the time, and Nummy's literally is going straight to chest. It is so glorious. Which, again, I could walk around as Robin. But, I mean, it's easier to just get a chest. What's this? Oh, just TV, alright. Melancholic Vagrant. Life is an elevator that never goes up. Dang. So essentially, life only ever goes down. Let's go treasure hunting. Numby already again? All right. Good on you, Numby. I'm loving this so far. Numby is so fun to have already. あの時計屋も、oh, God. ドリームリーフに力強い痕跡を残したようだな。Oh, that's a bird. Sorry, Chirp. I didn't realize you were a bird, Chirp. Boo, did that scare you, Chirp? All the birdies were eaten by a gigantic clocky. Guess why I'm still here, Chirp. You went invisible? You're a ghost. Boo, wrong guess, Chirp. It's because Clocky though wants to eat birds. I was just pulling a leg, Chirp. Your reaction was really fun. Goodbye. I'll come back next time to make you laugh, Chirp. Yeah, whatever. I'm kind of glad I hit you twice. Clocky's fingers pointing towards the sky, but the skies of Dreamflux Reef are obscured by the light of dreams. Does he want you to look up in the admiration of the beauty of dreams, or is he mocking their hypocrisy? Or perhaps he's guiding you upwards in search of the secrets of this place? Maybe both. I wanted to collect this, not investigate, dang it. Elevators on this side, yeah. Alright, let's go!
such a nice view. Can't believe that we're actually forced to ride an elevator. この城塞の雰囲気、美しい夢とは全く違うな。初めて見た時は私も驚いた。ここの空ってまるで12の無境が反射した影みたいだよね。もっと不思議なのは、ここも貿易エリアと居住エリアに分かれていて、質素だけど何もかも揃ってるってところかな。かなりの人数がここで生活してるみたい。2つの無境は雰囲気こそ異なるが、建物のスタイルに大きな違いはない。まるで同じ建築家の作品のようだ。この類似性の裏にあるつながりも気になるところだが、考えていても仕方ない。とにかく姫子たちと合流しよう。この道を右に曲がると貿易エリアだよ。そこなら人が多いから、彼女たちの居場所を知っている人がいるかもしれない。君は一緒に行かないのか？請求列車の人たちはまず仲間内で話し合う必要があるでしょう。No. 私はその間にギャラガーさんを探してみる。 Don't split off from me, Firefly. 後で連絡を取り合おう。No! 言ったか。ホタルさんが本当に信用に値する人物なのか判断するには、もう少し注意して見ておく必要がある。が、その前に話したい人がいるんだ。I can fully trust her. And look, there's Misha. 君も気づいてるだろ。Yep, I saw him right away. あ、あそこだ。With Clocky. ホテルレバリーのドアボーイ。どうして彼がここにいる？しかもよりによって、ヨミさんが夢を切り裂いてからそれほど経っていない今という時に。念のため、確認した方がいいだろう。ぴったりだ。This is literally… 誰にも迷惑はかけてないぞ。 You get out of that trash can! That's my area of expertise!But no, seriously, how dare they give me Firefly? Have me be able to walk with Firefly for a little bit, and then have us split up from Firefly. Let me go with her, and Mr. Yang can go play with himself somewhere. I do not care. Dang it! Numbi! Stop going crazy! Man, again, this treasure seeker is so nice. I don't even need to do work trying to find them. Numbi does it for me. It's so glorious. I'm so glad I got Topaz. Not to mention getting her E1. Because of my first time ever getting a double, Eidolon. Double character. Limited. また会いましたね。お隣の方は…ああ、自己紹介を忘れてました。僕はドアボーイのミーシャと言います。こんにちは、ミーシャ。俺はベルトだ。夢に入る時にもあったな。隣にいるのは Welcome, see you, Clocky! チクタク、馴染みの友達と新しい友達、ハイタッチしよう。 Mr. Yang, you're still young at heartYou can see him? 君は記憶域ミームか。そうじゃありません。クロックボーイは僕の友達です。僕たちの家はここにあるんです。お客様たちはどうやってここに来たんですか？この無境は外部には開放されていないはずなのですが。Sleepy. もしかしてネムが？
今ここに家がある。 Wait, is that what the dream, the death dream thing is called? Sleepy? いつも美しい夢での仕事が終わったらここに帰ってくるんです。以前は簡単に移動できたんですが、自由に往来できなくなってからはずっとネムがみんなを連れて2つの向こうの間を行ったり来たりしてくれてるんですよ。そのネムというのはどんな見た目をしているのか教えてもらえるか。ネムは記憶域ミームで、大きな目がたくさんあって、見た目はちょっと怖いかもしれません。でも実際は従順で、あとネムの面倒はずっとギャラガーさんが見てくれてるんです。Well, Gallagher set her up to come here. You know, since it was a means to an end to get his plan in action. Gallagher again, could this description, could it be? 今の説明を聞くに、そのミームが死であることは間違いない。ファミリーは悪夢とみなしているが、こちらの住民にとっては事実は全く異なるようだ。死…死って言いました？夢の中に死なんてあるわけないじゃないですか。確かにネムは凶暴で、たまに罪のない旅行者を間違って連れてくることもありますけど。 What do you call stabbing someone? 絶対に危害を加えることはありません。 Not to mention killing us in a battle。 それならこの数日でそいつがゲストを連れて帰ってきたかどうか教えてくれないか。実は俺たちは夢の中で起きた失踪事件について調べてるんだ。そうだったんですか。それならギャラガーさんと話した方がいいと思うんですが、ギャラガーさんは今オーク家からの訪問者の相手をしているそうで、邪魔しないようにという指示が出ているんですよね。ベルトさん、あなたたちが探してる人ってもしかしてロビンさんですか？ Yes, it's Robin. やっぱりか。ホタルさんの例があるから、これも予想の範囲内だな。ロビンさんを探してるなら、僕が案内しましょうか？外からのお客様には会っても構わないと、ロビンさんから言われていますので。それは助かる。あと、はぐれた仲間を探してるんだ。赤い髪の女性で、ピンクの髪の女の子が一緒にいるはずなんだが、何か心当たりはないか？それはわかりませんね。でも安心してください。ドリームリーフは美しい夢のように大きくも賑やかでもありませんが、治安はとってもいいですから。こういうのはどうですか？お客様たちがドリームリーフを訪れるのは初めてのことですから、僕がガイド役になってまずはお連れの方を探しましょう。 Sorry, but the only guy that won is Firefly. ロビンさんに会いに行くんです。ロビンさんは子供たちに会うためグリッサさんのところに行きました。しばらくはそこにいるでしょうから、時間的にも間に合うかと。わかった、それで行こう。これでピノコニーを騒がせていた2件の殺人事件の答えが出たな。だが黒幕の意図はさらに分からなくなってしまった。 It has to be Gallagher who's behind it all. ああ、俺もそう思う。まだ確信はないが、とにかく彼を見つけなければ。ところで君は前に自分だけに見えるクロックボーイに会ったと言っていたな。 Yeah?Yeah, he's right here. なんだか不思議な感じだな。まさか、俺の子供心。いや、そんなことは重要じゃない。とりあえず、ミーシャについていこう。Am I really still young at heart? According to what Clocky said, yes. You're young at heart, and sadly, Firefly is not. That's blasphemy, I tell you, blasphemy.Firefly is perfect, dang it! 見てください、ここではドリームリーフの一番素晴らしい景色を眺めることができるんです。ブラックホール？
いや、奥室が集まって形成された膠着円盤か。ドリームリーフはこんな不安定な奥室の上に作られているんだな。え、ベルトさんも奥室動力学がわかるんですか？実は僕、この大きな空洞をどうやって紹介したらいいか悩んでたんです。奥室動力学を知っているなら、お二人はきっとクメイさんと話が合うと思いますよ。 Who's that? Miss Kaimi? Miss Kimi? Look at you go, Numbi! Found another one, alright! I love having Numbi around. It's so great. I don't even need to think, I don't need to act. I can just follow Numbi's trail. It's glorious. Oh, it's sauna time over, Chip. Chip, even feathers will be loosened up by the hot steam, Chip. But I feel my body going woozy, Chip. It's gotten wet. Can paper even be soaked in saunas? My gummy birds aren't made from actual paper. Why would we get wet? Or would we, Chip? I'm going to look for Dr. Blues right now for the answers, Chip. Dr. Blues? Dr. Blues? I know you're not talking about Dr. Ratio. Okay. I'm getting distracted again. I got new toys and I want to play with them. Dang it. Oh, hello. Garatea. The primal light. I didn't. I see him coming from the manhole. Yeah, this is the one in Grey 7 manhole covers and manhole cover of the hunt. Hola. Kanojo wa asoko ni imasu. Yeah, I see her. Let me get this. Now get the bird. I said get the bird. Hello, Chip. Patting Finn. Can you solve a riddle of mine? Why can noting clocks become friends, but friends can't fall in love with a cat? Cats and birds are natural enemies. Even you say that, what a cruel karma, Chip. Oh, cat, wherefore art thou a cat? It'd be much better if you were an origami bird. Chip, farewell forever my feline love. I hope you'll never cry once I leave. Deck. Ooh, hey, an old cake roll. I have a few of those I could give the Firefly if she'll come back. Dang it. Yatto keisan dekita. あと10システム時間後には上の美しい夢が下の夢を飲み込んでしまう。私の推測は正しかった。この場所は存在しなくなり、美しい夢が全てを飲み込む。あら、あなたたちは？ここはもう消えてしまうのに、どうしてまだ残ってるの？ Then why aren't you leaving? Who are you? What are you doing out here?私はドリームサーベイヤーのクメイよ。クメイ？専門は奥室動力学で、今は自分の生涯をかけた研究課題に取り組んでるところなの。あの大きな空洞が見える？何年も前はただの亀裂だったんだけど、今では大きな穴になってる。この付近の奥室はずっと一定の速度で空洞の向こう側へゆっくりと流れていってるのよ。でも恐ろしいことに、私の計算だと最近奥室の流れる速度が変化していて、前よりも速くなってるの。まるで何かが大きな口の向こう側から吸い込もうとしてるみたいに。ラザリナさんの奥室測量法に改良を重ねて、ようやく正確な結果を導き出したわ。中システム時間後、ドリームリーフは消滅する。氷山が溶けてなくなるように全てが崩れ去って、空洞の向こうの美しい夢のかけらと一体化するの。心配しないでくださいね。
こういうことは今までに何度もあったんです。クメイさんは悪い人ではないんですが、ただちょっと別の世界に浸ってるというか、すぐに自分の計算が間違っていることに気づくと思います。 It's fine。 それよりも気になることがある。君が言ったラザリナさんだが、あら、あなたも彼女のことを知ってるの？それとも奥室通り気学が好きなのかしら。俺たちはラザリナさんの業績に興味があるんだ。詳しく話してもらえるか？もちろん。彼女は奥室通り気学の優秀な学者で、最初に奥室速度測量法を星間旅行に応用した人物よ。でも残念なことに、ガーデンオブリコレクションの存在のせいで、普通の人たちは奥室の性質にあまり関心を持たなかったの。最終的に彼女は無名のまま亡くなった。数冊の薄いノートだけを残して、私が彼女に憧れてピノコニーに来て、必死になってドリームリーフを探し出したのは、ここが彼女の亡くなった場所だったからよ。天は才ある者に嫉妬する。ラザリナさんにもう少し時間があれば、きっと奥室の流れを逆転させる方法を見つけられたはずなのに。私感じるの、その源は黄金の時にあるってね。あそこには記憶域の流れをかき乱す何か異常なものが存在してるわ。もっと直感的な証明をしないと。そうすればきっとみんなを説得できる。うん、ラザリナという名前を覚えているか？ No. It was one of the nameless mentioned in by the conductor. ああ、彼女はドリームリーフで数々の研究と測量を行っていたが、突然この世を去ってしまったようだ。クメイさんはよく彼女の話をするんですよ。なんでもラザリナさんは監獄戦争の時期に亡くなってしまったんだとか。彼女が今のピノコニーを見たら、みんなが記憶域の中に家を建てているのを見たら、きっとすごく喜ぶでしょうね。そうかもしれないな。僕たちの目的地は貿易エリアです。そこはドリームリーフで一番人が多い場所なので、お二人の仲間も見つかるかもしれません。In the distant past, the Dreamweavers used to gather here myriad wondrous ideas conjured among cascades of jovial banter. The most outstanding people died for it, and the most brilliant of souls were born because of it. Well, I thought it was gonna have more than that, but alright. Let's go! Numbi! Oh, hello, Mitsuki. 目を覚まして!お願いだから! Where's Himeko? Did you get lost? Why did she get lost? こっちに来るな! もう、うちもあんたも生きてる人間じゃん! 正気に戻ってってば! あ、幼児ちゃん! Technically, he's a Pepeshi. それにあんたもずっと待ってたんだからね!早く手伝って。ファミリーの人に会ったんだけど、すごく怖がっちゃって、なんとか落ち着かせようとしてるんだけど。やめてくれ。ずっと善行を積んできたのに、どうして死んだ後も安らかに眠れないんだ。 Oh, he actually thinks he's dead. ほら、この調子なんだ。 Now you shall pay respect to March 7th, Ghost of Dream Flux Reef.You scared him this badly? 冗談きついんですけど。この人、自分が死んだと思い込んでるみたい。確かに、ここに落ちてきた時はうちもそう思ったけど。お客様、ここは死後の世界ではなく、ドリームリーフですよ。そうそう、聞こえた？うちに続いて言ってごらん。ドリームリーフって。だって君、目に見えないものと話してるじゃないか。ここが死後の世界じゃないなら何だって言うんだ。
近畿に挑んでまで夢の中で眠ろうとするんじゃなかった。好奇心がピピシを殺したんだ。 Wait, he can't see Misha? Invisible who? もう聞かないでくれ。モンスターを引き寄せてしまう。死んだ人間はみんなここにいるんだ。 So Misha's invisible to certain people AKA probably the family。 それってまさか記憶液ミームのことじゃないよね。その名前を口にするな。 Well, at least this person is especially。 こいつらが来る。何？What the heck? We actually got enemies! So was he telling the truth? Nice break!56,085, not bad damage. I like it. 彼は気を失っているようだ。負の感情が強すぎて近くの記憶域ミームを引き寄せてしまったんだろう。なるほど。でもどうして道を歩いている人は怖がってないの？美しい夢と違ってここの人たちは記憶域ミームを危険なモンスターだと思ってないので、本当に危険があったとしても強制覚醒で無境から脱出できますしね。でもこの方をこのまま放っておくわけにはいきません。どこか安全な場所へ運んでもらえませんか？じゃあジェシーおばちゃんにお願いしよう。あんたたちを待ってる間たくさんの地元の人と知り合ったんだ。ここではみんな自給自足の生活を送ってるんだって。なんて言ったらいいのかわからないけど、なんかこっちの方が本当の夢の世界みたいに思えるんだよね。I mean, it most likely is the real dreamscape. Family はもうダメだ。 Emily's about to fall apart. Yeah, they might. Nancy Music Shop Proprietress. Alright.Numbi! I like how far you actually can go to sniff out treasure without me actually being that near it. Actually, quite nice. I think I've said that multiple times already. I mean, look, already. It's so great! Where would I have ever been without having Numbi, man?Oh, that's right. I would have had to spend like an extra 2 to 3 hours trying to find a chest. Interstellar Cowgirl. Alright. Jesse! Jesse, Oba-chan! Konbanwa! Are? Ima te yore dakke? Nanoka-chan, irasshai. Sochi no hito tachi wa? Kono futari wa uchi no nakama. Taoreteru hito wa...ビビって気絶しちゃった怖がりさんかな。わかった。またうっかりここに迷い込んじゃった人ね。ここに置いていきなさい。最近は知らない顔がどんどん増えてきてる。きっと美しい夢でいろいろ起きてるのね。明日でなに残された数少ない自由の力も平穏が消えてしまうのかしら。こういうことはよくあるのか？よくあるってほどじゃないけど頻度は高くなってるわ。これも美しい夢が崩壊する兆候の一つなのかも。こっちの人はかなりショックを受けてるみたいね。ナノカちゃん、転換族の女の子を探してきてくれない？彼女の歌声は精神的な傷を癒せるの。転換族の女の子？おそらくロビンさんのことだろう。今彼女もドリームリーフに来ている。So we're actually gonna talk to Robin for real this time. ロビンさんなら、そっか、ホタルが無事ならロビンさんも同じような体験をしてるはずだもんね。Yeah. ことの経緯を明らかにするため、このミーシャが今から俺たちを彼女のところへ連れて行ってくれる。
だが、その前に姫子と合流しよう。そういえば、君は姫子と一緒だったんじゃないのか。うん、ちょっと前まで姫子と居住エリアにいたよ。そこで大勢の密航者に会ったんだ。ほとんどは近くの星系から来てるって言ってた。 Stowaways you say? ドリームリーフみたいな場所はアスデナの記憶域にいくつかあるんだって。大海原に浮かぶ島みたいにファミリーが来る前から存在してたみたい。それからドリームリーフがまだそんなに大きくなかった頃はここがピノコニーの無境の中心だったって話も聞いたよ。それが本当なら美しい夢とこの土地に多くの類似点があることにも説明がつくな。姫子はまだそこの人から話を聞いてるはずだから、うちらも急いで出発しよっか。Alright, we're going to find Himeko. That's just a regular old puzzle. I'll do those later. It's not worth doing them now. Bad enough I end up getting easily sidetracked by the dang birds. Numbi, how did you not sniff this chest out before I ran over here? You usually run miles away before I'd actually, you know, get to a chest.Champ, how did you see through my impeccable disguise? I even got a balloon with a wig to beat the other birdies, Champ. Your hair color is different. Champ, that was the most similar shade they had. Goodbye, I'm going to return and see if I'm the last birdie found, Champ. You're not anywhere near the last birdie to found, Champ.What the heck is healing? With that, Death of the Crow. All right. So yeah, Robin being down here just threw my theory of her being that bird, you know, out of the gate. So, my next theory is the bird is Jipe. Well, he's something connected to Jipe. So that the no. Coco de Nocori no Joho Sibete Oginari Nante. Omote Nakatawa. ギャラガーさんの口癖を借りれば、運命のいたずらってやつだな。姫子、みんなを連れてきたよ。みんな揃ったようね。ちょうどよかった。この人はミカ、流刑の地の責任者の一人なの。ミカ、彼らは私の仲間よ。七死人の皆さん、こうして会えて光栄だ。うちらのこと知ってるの？あんたたちがピノコニーに足を踏み入れた日からずっとその動向に注目していたからな。ドリームリーフと12の無境が隔絶されてさえなければもっとちゃんとした形で会えるはずだったんだが。正式に自己紹介しよう。俺はドリームリーフの墓守ミカだ。グレイブキーパー。墓守？ドリームリーフでの生活はとても自由で、組織と呼べるものはない。みんなそれぞれの生活を送り、互いに干渉しないようにしてるんだ。俺にできることも、毎日決まった時間にいくつかの墓を掃除することくらいさ。ミカさん、それは謙遜しすぎですよ。道に迷った夢追い人がここに連れてこられるたび、いつもミカさんが守護者として彼らを美しい夢に送り返したり、混沌とした無境の中で生きる方法を教えたりしてるじゃないですか。なるほど、まるで保護者だな。ん？ベルトさん、今のは俺に言ったのか？ん？ところでミカさん、君の言う墓とは？ここに来るまでの間、墓地は見かけなかったと思うが。墓といっても、
いくつか象徴的な慰霊碑があるだけだ。ベルトさんが気になるなら実際に見に行こう。俺の推測が正しければあんたたちはそこでかなりの収穫が得られるはずだ。だがその前にもう一人一緒に行く大切な客人がいる。ラビン？大切な客人？それってもしかして。こっちだ。ドリームリーフの道路は長いこと補修されてないから足元に気をつけろ。いやいやいや、Holy lad, I don't need Numbi to see this one. There's no bird in the couch, so I can't be, you know, dumb with that. There's no bird around here. Hear nothing. Hear nothing, see nothing. Alright. Back this way we go.Thanks for the heal. I'll need it eventually. Robin! Hey, there she is! I haven't seen you since, you know, you supposedly died. 彼女だ。本当に?ロビンさんだ!素晴らしい歌声ね。こういうスタイルの曲はあんまり歌わないからすごく勉強になったわ。ロビンさん、本当になんとお礼を言ったらいいのか。たった数日で子供たちがあんなに上達するなんて。クリッサさん、私は声の出し方を教えただけ。人生に希望を持つことを教えたのはあなたよ。現実世界での日々はきっと大変でしょ。分かっていたのですね。お別れの時間が来るたび子供たちはこのリュームの地から離れることを嫌がる。でも私がドリームリーフで会った人たちはみんなこのボロボロの夢にとどまる価値はないと言っていたわ。さすがは期待を寄せられるハーモニーの子ですね。エマとアンディは私が引き取った孤児。目が見えないカルはピノコニー近郊の栄養所で働いていて、ギャリーは幼い頃から自閉症の症状が出ています。何よりみんなまだ未成年でファミリーの美しい夢に行くこともできません。鳥に例えるならこの子たちは生まれつき翼が欠けたひな鳥ですが、この夢の中でならこの子たちも完全な翼を得ることができる。飛び方がおぼつかなくても自分の力で空へ飛び立てるのです。私は両足を失った老いぼれ。この無境がなければ子供たちの前に出ることすらできなかったでしょう。あなたたちがピノコニーの夢の中で新しい生活を始められたことは私も嬉しく思うわ。ただご心配なく、ロビンさん。夢には意味がありますが、それが全てではありません。私も子供たちもよく理解しています。夢の中でどんなに高く飛べたとしても、いつかは現実世界に戻らなくてはならないと。ですが見てください。今ではエマもギャリーも自分を卑下することはなくなり、カロは目が見えないことへの戸惑いにどう向き合えばいいのか分かってきて、アンディは以前よりもずっと活発になりました。おかげさまで私もかなり楽観的になっています。私たちは夢の中で人生を学び、現実世界に戻って生きることを学ぶのですよ。翼が欠けているなら
お互いに翼を貸し合えばいい。夢の偽りの空に執着する必要なんてないの。なぜなら私たちにはもっと広い世界へ飛んでいく権利も、その力もあるのだから。無事な姿を見られて嬉しいわ、ロビンさん。請求列車の皆さん、また会ったわね。私の失踪で外の世界は大騒ぎになっていると聞いたわ。本当にごめんなさい。ここにいるということは、ロビンさんはピノコニーの現状を十分に理解していると思っていいのかしら。ピノコニーに戻ってから私の声は調子がおかしくなって、だんだんと声が出なくなってしまったの。最初はただの偶然だと思ってたわ。長く外で暮らしていたせいで、ハスデナの高濃度の屋室への耐性がなくなってしまったのかもしれないって。でも今となっては原因は私ではなかったみたい。私の周りには調和と相入れないものが存在していた。声が出なくなったことも美しい夢が崩壊する予兆の一つだったのね。美しい夢の崩壊。あのメモキーパーも同じようなこと言ってた。本当だったんだ。私がピノコニーを離れている間、12の無境の境界は広がり続けていた。でも私が夢の異変について触れるたび、クランの当主たちは言葉を慎んでいるような気がしたの。答えてくれたのは兄だけだったわ。その後カンパニーの使者から密かに手紙が送られてきて、ピノコニーの光の下には人に言えない秘密が隠されていることを確信した。最後にオーク家の文章からいくつかの手がかりを得てここを見つけたの。ファミリーに死という名で隠蔽された流刑の地、ピノコニーの過去が封印された夢の中の夢を。こうして聞いた感じだと、ロビンさんの声の不調は回復してきてるみたいね。ええ、残酷だけれどここの調和は美しい夢の中よりも広く伝わっている。これは紛れもない事実よ。残念なのはファミリーの中から裏切り者が出たことね。彼、あるいは彼らは最初の信念を捨て、調和の名のもとに人間の弱さを利用してピノコニーを儚く美しい夢に溺れる宴の星へと変えてしまった。こんなの、強きをもって弱きを助けるどころか、強きをもって弱きを支配しているだけよ。平等性を失った世界はもう二度と調和の恩子もその祝福の声も賜れない。歌えなくなるのも当然だわ。ロビンさん、別の可能性は考えられないか。例えばファミリーの理念の変化は別の勢力が関与しているとか、ヨミさんの例から考えても司令以上の力が介入しない限り、調和のテリトリーで全ての人に影響を与えられる別の意志が存在するとは思えない。先週同盟の件は私も聞いているわ。でも私の知る限り、外部勢力によるファミリーへの関与は考えられない。ただ私が故郷を長く離れていたせいで見えていない部分が多すぎるだけかもしれないけれど、とにかく私は自分の故郷が調和の名のもとに調和とは反対の方向に進んでいくことは受け入れられないの。どうして時計屋のミハイルがファミリーと決別したのか、そして誰が裏切りの決断を下したのか。ミカさん、私たちの取引を覚えてる？ついに答えを出す時が来たみたい。私は諦める。もう調和セレモニーの舞台には立たないわ。11 system hours until the Shamni festival. お兄ちゃん、見て、小鳥がいる。
ハーモニービジョンのヒナみたいだね。でもこの辺はハーモニービジョンの生息地でもないのに、どうして一人ぼっちでここにいるんだろう。親に捨てられたのかな。なんだか弱ってるみたい。クッションを持ってきて、その上で休ませてあげるのはどうかな。いや、ここは危険すぎる。とりあえず連れて帰って、君の部屋にある木の棚で休ませてあげよう。いいかも。きっと綺麗な声で鳴くね。でも、この子が寝るところはどうすればいいの？僕が当主に頼んで、鳥かごを作ってもらうよ。かご？それじゃ、自由に飛べないんじゃない？どれどれ。デームの最も優秀な代弁者である君たちが、食後のデザートすら忘れてしまうほど夢中になるものが何なのか、私に見せてごらん。哀れな小さき命、あまり楽観できる状態ではないようだが、君たちはこの命を救いたいのかい？うん、でも閉じ込めるのはダメだと思うの。それはなぜかな。この子はまだ小さくて、羽も生え揃ってないし、歌も歌えないけど、カゴの中で生きるために殻を破ったわけじゃないと思うから。鳥は空を飛ぶために生まれてくるんだよ。 Hey, it's different colored. That means it's important. とてもロマンチックな考えだね。では小さな博士、君も妹の意見を認めるかい？僕もロビンの言う通りだと思います。でもこの子を外に置いておいたら、きっと数日もしないうちに死んでしまうでしょう。我らが小さな博士はまだ少し迷っているようだ。では子供たち、君たちのために一つ話をしてあげよう。知っての通り、ハーモニーピジョンは大気圏を飛び越えることのできる鳥だ。高い高度を飛ぶとき、その羽は摩擦による高温で壮麗な光を放つ。まるで流星のようにね。そういう美しい光景を何度も目にしてきた私たちは、それを生まれつきの能力だと思っていた。しかし、その流星のような輝きは、彼らが大自然の中で数百琥珀期を戦い抜いた結果なんだ。ハーモニーピジョンの祖先はあまりに弱く、地上の生存競争に勝つことができなかった。だから彼らは駆られる運命から逃れるため、空を見上げ羽ばたき始めた。そうして数千数万世代にもわたる試みを経て、群れの中の一羽がついに翼を正しく羽ばたかせる方法を学んだ。そして空に飛び立ち、大地に別れを告げたんだ。つまり鳥は最初から飛べたんじゃなくて、自分の意志で飛ぶようになったってこと？それも一つの理想主義的な解釈だ。さてサンデー、
君はどう思う？僕は空を飛ぶことが鳥の天性だと考えられているのは、人が地面に落ちて死んだ鳥を見たことがないからだと思います。うん、それも面白い考え方だ。では君は今この小鳥をどうすべきかもう分かっているね。はい、まずはカゴに入れます。少なくとも一人で生きていけるようになるまで。なぜなら僕はどうしてもその子に生きていてほしいから。 Oh, it's a Sunday wants the bird to live. 君たちの心の中にはすでに答えがあるようだ。君たちの描く未来図は実に素晴らしい。それがそれぞれの方法で実現されることを私も心から願っているよ。この子は私たちがちゃんとお世話するね、お兄ちゃん。うん、でもゴフェルさん、まだ一つわからないことがあって。言ってみなさい。もしこのハーモニービジョンが最後まで飛べなかったらどうすればいいですか？つまりもしこの世界に一生飛べないひな鳥がいたとしたら、僕たちは彼らを空に返すべきなんでしょうか？また地面に落ちて死んでいくのを見ることになるとしても。いい夢を見てるようだな、小鳥。目を覚ませ。Hey, look, there's Sunday. どうした？立てないのか？手を貸してやろうか？私は死んでいない。Yeah, you're still alive. Which means your sister is. 嬉しいか？ロビンがどこにいるか教えなさい。今すぐに。どうせ最初に気にするのは妹のことだろうと思ってたさ。安心しろ、お前の妹はここにいる。そして安全だ。今は町を歩いて住民たちを訪ねている頃だろう。この状況、俺がお前だったらもっと自分のことを気にするが、何せ目の前にさっき自分の胸にナイフを突き立てた野郎が立ってるんだからな。もし本当に私を殺すつもりならこうやって会話する必要もないでしょ。目的を言いなさい、時計屋の犬め。そこまでお見通しってわけか。なるほど、道理で夢の主や四大クランとやり合えるわけだ。俺の選択は正しかったようだな。選択？お前なら俺の目的は分かってるだろう。虚構が見抜かれた以上、俺に残された時間は少ない。もう駆け引きをするのはやめだ。俺はお前と手を組みたい。なぜ私と手を組めると思うのです？あの名高いロビンもこっち側につくことを選んだからさ。さらに裏切り者の手がかりとピノコニーの明るい未来、これだけのものを入れたカクテルがあればお前を満足させられるから。嘘にまみれた人間が真実を口にするとは到底思えませんね。大丈夫、俺のことは信じなくてもいい。お前が信じるべきはお前の心の中にある正義だ。まずはロビンに会わせてください。ああ、お望み通り彼女が来たぞ。
ファイアフライ、これはどういうペテンですか？冗談だよ。このお嬢さんが俺たちをロビンのところに連れて行ってくれる。そうだよな。うん、私も請求列車も含めてあなたに聞きたいことがある人たくさんいるからね。そいつは結構。ではこちらへ。高貴なる大久家の当主様、これで役者は揃った。 Yep, all the actors are here on stage now. Firefly! Oh, great. これがさっき言った慰霊碑だ。 Bring me Firefly. 書かれてる名前はあんたたちならよく知ってるだろう。ラザリナ、そしてティエルナ。ピノコニーが辺境の監獄と呼ばれていた時代、開拓がここと他の星々とつなげてくれた。彼らはアスデナを救った英雄。その名はこんな小さな石ころじゃなく、もっと歴史のある大きな石碑に刻まれるべきだ。しかし今、宴の星には美しい夢しか残されてない。あの重い歴史と監獄の姿はもう跡形もなくなくなってる。彼らの名前が石碑に刻まれているということは、ミカの言う通りなら彼らはずっと昔に亡くなっていることになるわね。ラザリナは独立戦争で犠牲になった。奥室の流れを明らかにするため一人でシャドルに乗って生計の中心に行き、そのまま帰ってこなかった。Wait, if she never returned, that means she could still be alive, right? ティエルナは銃の扱いがうまいカウボーイで、強くて頼れる男だった。彼は人々を率いて悲惨な対外戦争を乗り越えたが、真の平和が訪れる日までは持たなくてな。戦争から10年が経った頃、ピノコニーはひどい内憂外患に陥った。アスデナのためにティエルナは再び開拓の道を歩むことを決め、アークティッド家を率いて生計街を探索したんだ。だがスウォームに包囲されて全滅した。予想はしてたけど、実際に先輩たちの話を聞くとやっぱり悲しいね。彼らの人生は未知の世界への旅の上にある開拓の名に恥じないものだわ。でもこの名前のない慰霊碑は、ドリームリーフが誕生した時、その記念碑の主はまだ死んでいなかった。だがその人はいつか来る日のためにと言って自分のために無名の碑を建てたんだ。請求列車ご一行、また会ったな。ロビン、 We finally get to see his sister again. The brother and sister have united. And I've been reunited with my Firefly. Everyone's here. Ask Gallagher about the situation. I mean, I could, but first. Hee-sama!何も言う必要はありません。あなたが無事ならそれでいい。 That all? ヒー様、何も言う必要。 But yeah, yeah, yeah. See, she calls him Nisama. Hanabi, you really need to learn to, you know, understand the character you play better. She calls him Nisama. Although probably in front of other people, obviously. She probably would say Sunday at least.そいつは俺が連れてきた。残りの話はギャラガーさんが自分で語るだろう。みんな頑張れよ。Thanks, Mika. ミシャ？あれ？急に賑やかになったと思ったら人がたくさん。I know, right? My girlfriend Firefly. ギャラガーさん。Never leave my side again. やった。真実に向き合う時が来たね。Ah, yes, it's time to face the truth.
next time. So thank you guys for watching. See you guys next one where we will learn the truth from Gallagher. So yeah, things are starting to kind of pick up. I'm surprised we've only had literally, what, one fight? I'm very curious to know when we're actually going to fight more stuff. Because I really want to test out this team more. Obviously, they're not maxed, but I still want to try it out. So yeah, either way, until then, I will see you guys later.